golwg gyntaf ar Jack Walker. 20 oed. Sy'n ar bas ymlaen, ond ni'n gywir fyd I Lewis Rhys. Rhys yn croesi Aman! No! Chydig heibio'r postyn. Y bel hir o'r cefn yn chwilio am rhediad Lewis Rhys. Rhys yn curo I ddyn. A'r croesiad yn un isel. A'r cyffyrddiad gan Ben Aman. Heibio I Absalom, ond heibio'r postyn hefyd. Eto pwysau ar Hwlffordd a Ifan Not ymhell oddi ar I linell. A mae'r bel yn chydig dros y traws. Allan o ddim, y bel hir yn annog Ifan Not oddi ar I linell. Dyw ddim yn argyhoeddi. Ac yna'r ergyd ychydig dros y traws. Brwsi eto. A chyfle fan hyn I groesi I Hwlffordd a mewn at. Ben Aman eto. Oedd y perygl bob tro I Cambrian I Hwlffordd yn ymosod lawr o'r asgell chwith yna. Eto mi Ifan Not yn rhyddhau yn sydyn I glad Lewis Rhys sy'n cael ei gael lawr gan Strynaci. Yn disgwyl symudiad o'i flanau. Y bel hir. Y bel yn cael ei godi dros ben. Y golwr a hefyd dros ben y bar gan Ben Aman. Wel, ail gyfle'r noson I Ben Aman. Walters yn ceisio cymanu'r bel mewn. Corey Shepherd allan o hi tuag at y Brwsi. Braidd yn ffodus I gael I nôl y Brwsi. Pa'i arediad dyma fe. Y Brwsi ar ergyd. O, taran o ergyd gan Rhys y Brwsi ychydig dros y traws. Ergyd trod chwith. Eto, Hwlffordd yn methu'r target. Mae dros y bar. Dwi ddim yn trafferthu cael yr Absalom yn y gôl. A dyma nhw'n dod. Hawkins gosod y bel nôl at y Brwsi. Y Brwsi yn pwytho nôl at Hawkins. Mewn at y postyn pella. Wel, sut yn y byd yw Hwlffordd ddim ar y blaen. Rhediad hwyr mewn i'r cwd Cosby gan Corey Shepherd. Ond dros y bar a hi. Cic gornel I Cambrian. Llwstwr y chwaraewyr o gwmpas Ifan Not. Mae'n mynd I fod yn anodd. Mae'n mynd mewn at y postyn y gosa. Fe fydd yn ail gyfle mewn a hir. Canol! A mae Cambrian ar y blaen. Hwlffordd yn methu clirio'r cic gornel. A'r croesiad ar yr ail gynnig yn dod mewn i'r canol. A Jay Woodford, yr amddiffynwr tal, yn penio Cambrian ar y blaen I gôl gyntaf yn uwch gyngrau'r Cymru. Gwaith da eto gan Cambrian I ddwyn y bel oddi ar Greg Walters. Walters ffreuwr mwy a dylan wadol Hwlffordd yn yr hanner cynta. Ond dyma Cambrian yn dod mewn I drad rownd y gornel. Mae'n y gyfle fan hyn am ail a maen nhw yn sgorio. Gôl gampus arall gan Cambrian. Gwaith creu hyfryd. A Danny Hillman yn y fan ar lle newydd ddod i'r ca yn gyffyrddiad cyntaf. Danny Hillman yn gosod y bel o dan Ifan Not ac yn dyblu mantais Cambrian. Eto mae Hwlffordd yn ildio meddiant a hynny'n rhwydd. Cambrian. Cyfle o bell o arbediad rhagorol gan Ifan Not yn atal y drydedd. Yr ergyd o bell yn edrych I glymanu'r bel i'r gornel uchaf yna. Os gwni faint o amser bydd yn cael ei ychwanegu ar ddiwedd y 90 fan hyn. Cambrian yn llawn heiddi buddugoliaeth a dyma nhw'n mynd am y drydedd. O, reit ar draws wyneb y gôl. Wel, cyfle gwych iddyn nhw ychwanegu'r drydedd.
Ond yn methu gwneud hynny yn y funud ola un. Yn mynd I fod yn fuddugoliaeth gyntaf oddi cartre. Dîm Liam Williams yn eich gyngor Cymru. A mae yna gyfle am drydedd hefyd, a maen nhw yn sgorio. Wel, amddiffyn Hwlffordd yn agor fel y môr coch ac yn creu cyfle i'r eilydd Jack Joseph. A mae Jack Joseph yn cymryd I gyfle ac yn crymanu'r bêl o amgylch Ifan Not i'r gornel ucha.